Sampun Ida Diah Kunti rauh ring telenging sétra, sampun jangkep saluiring daging upakara-upacarané. Dharma linggih Mahadewi. Irika raris Diah Kunti ngambil genah irika ring telenging sétra tur maning malinggih Ida drika. Mangalata upakara. Tur maning irika Diah Kunti ngelar sané kabaos saluiring daging-daging upakara sampun sida jangkep wiakti. Maring genah sané manut. Réhning Ida Diah Kunti sampun pratoyan pradnyan. Wéh, saluiring yadnya manut genah yata linggih sané kabancahang antuk Ida. Sakartoya miwah dupa. Tur maning saluir sarana sané kanggiang ngastawa, sané kanggiang ngrastiti inggih punika saluirnyané sekar, toya, muah dupa sampun kajangkepin antuk Ida. Cacu mawis maka srana pangastawa. Saluiring srana jaga mangastuti, maka sami sampun kasiagayang, jangkep sampun maka sami punika. Pamurwaning pangastawa. Inggih. Risampuning saluiring srana upakara sampun jangkep, irika raris Diah Kunti ngawit pacang ngrastiti. Ngastungkara panganjali. Pinaka ngawitin mangastuti Ida Diah Kunti, nyakupang kara kalih, mamuji linggih Ida Hyang Durga. Nunas wara panugrahan. Sané kaulati antuk Ida Diah Kunti, wantah nunas yata nglungsur panugrahan Ida Hyang Durga. Maring Ida Sang Hyang Durga. Tur maning pangacep pikayun Idané mangda lédang. Raris Ida Hyang Tuduh ngicén wara nugraha ri sajeroning pinunas Idané. Awatara Sang Hyang Tunggal. Durmaning Ida nénten lali nunas panugrahan, yata majeng ring Ida Sang Hyang Tunggal. Minakadi Hyang Batari Déwi Durga. Sané asiki wiakti uleng kayun Ida Diah Kunti, pacang ngastuti yata ngastawa linggih Ida Hyang Betari Durga.